Iyo nan kalian lah, kami baru baliak maambiak aia sinkhole ka baru ah, kecek urang di TikTok aianyo berkhasiat. Di ma lo tak berkhasiat aia itu dek kau tu, Ros? Lah, ado urang kecek di TikTok tu, ado etek-etek kampuang sabalah maambiak aianyo. Ndak ado ge berkhasiat aia tu, buek siko ah. Guna untuk oleh-oleh ataupun penasaran, teman-teman, ya, untuk melihat airnya. Untuk apa ya? Airnya untuk basuh kaki, teman-teman, tuh, basuh kaki, basuh muka, itu aja. Kita yang di sini nggak bisa berspekulasi apa-apa, teman-teman, ya. Ah, dia lalu dua batang ya, ada kawan ada nak kasih. Oleh-oleh, oleh-oleh, teman-teman. Oleh-oleh dari Situjuah Batu. Kini bukan hanya keripik, teman-teman, ya, oleh-oleh, dan air pun bisa dijadikan oleh-oleh saat ini, teman-teman, ya. Jangan dijaki banyak, hanya tak boleh cengkang-cengkang salah kaki saja. Ah, tadi nak kaki, mana kaki dah. Nggak dijual belikan, teman-teman, nggak dijual belikan. Hanya saja sumbangan saja, teman-teman, sumbangan, tidak diperjualbelikan, teman-teman, tidak diperjualbelikan. Titik. Hanya sumbangan aja. Sumbangan ko, kadar saja. Iyo, ko apak lah, itak teriak urang tetap we masuk-masuk ke dalam tu. Oh, lai aman, lai aman. Oh, sado bawa, bawa sado kiro. Sadonyo. Oh, mantap lah tu. Raso kenal den jo etek iko lah. Iyolah, tandonyo wak lah di siko mah. Iyo deh. Iya, mudah-mudahan berkhasiat. Berkhasiat. Mudah-mudahan. Iyo lah, berkhasiat aia ko tu. Eh, bisa ambiak muko den glowing dak, eh? Di ma Mak tingga ko? Assalamualaikum. Tek, oh, Tek. Waalaikumsalam. Masuklah, ndak kunci pintu doh. Eh, lai di rumah etek tu. Nan den kok ndak baurang dek longang ajo. Dari lua yo bona bontuak pakubuan rumah Tek Linda ko sanak. Nan den kok lah pai marantau lo Tek Linda ko cako. Tumben kau main ka rumah den, Ros. Pasti ado nionyo kau kan? Etek tetap tu fadlizon ka den. Kini ko den sadang nyari-nyari berita baru, Tek. Baliak ka rumah den kau mancari gosip pulo. Kecek kau Rina den. Eh, ba, Tek Rina tu, Tek. Banyaknyo tahu gosip-gosip nagori ke. Lagian paja ko mancari gosip ka rumah den. Kok mancari umang-umang nyo baru ado. Sajolah si Rina itu bapajak tu, urang poi ka situ den kau poi mantan gosip. Iyo juo nak, Tek, beko lah den ka situ. Tu ndak ado etek ka situ deh tu. Kau yo balain apak dek den kini, Ros. Tok manga kau mancari gosip ka rumah den? Nan den kok tadonga dek etek gosip kampuang sabolah urang nan tangkok ti. Ma tau kok lah donga Tek Linda ko berita nan hot ko kan sanak, mangkonyo den ka siko. Ha, gosip nan ma lai tu, Ros? Sia nan tatangkok tu? Eh, aduh meh, Tek, kos-kosan punyo Haji Samsul tu meh. Ni masuknyo cewek ka dalam. Tu tatangkok inyo. Ondeh yo, tu baa urang nan tatangkok tu kini, Ros? Kan itulah etek, mangkonyo den ka iko. Kiro etek dak tau dek. Jan sampai tajadi lo nan bontuak itu andak di siko yo sanak. Yo bana ndak bautak nampak anak-anak yang mode itu tu doh. Hah, malah den ka tau itu dek kau eh. Tapi semoga eh, Ros eh, ndak terjadi hal-hal itu di kampuang wak ko eh, Ros. Iyo kan, Tek, kalau terjadi pasti malu alek kan. Iyo. Sedang nengok ae Tek ti. Den sudah nonton TikTok neng kau, nampak dek den video iko neng kau. Oh, mantap lah tu. Iyolah, tandonyo wak lah di siko. Eh, etek-etek itu, tau den etek-etek itu. Itu etek-etek jorong kampuang sabolah. Mangalo lah etek ko main jauah-jauah sampai ka Situjuah ko lah sanak. Semoga berkhasiat keceknyo neng kau aia tu ha. Ma tau eh basuah muko aja itu neng kau eh tambah glowing wak bang kau. Iyo kan, Tek, aianyo biru mode telaga lo kan. Iyo, poi wak ka situ kini nah. Kebetulan den sorang lo baliak barolek ko di rumah ha. Nah, Tek, kini wak pai kali nah. Main awak lai, kawan-kawan? Mancari-carian. Maleh den, ari angek. Atau main kelereng awak lah. Ba dek layua se kalai model ayam ditinggaan induaknyo ko. Eh, Da Henry, kami ndak tahu mena deh. Ancak main kalian di bona bawah tu samo-samo leh, ha. Manga kami di situ, Da? Kalian baok tangguak tu, ha, tu kalian tangguak ikan ko nak kalian cari pensi. Iyolah, Mai, di bonda se lah awak main. Beko den suruah amak den buek sup pensi kan? Ha, model tu kalai bermanfaat juo ko jo kalian ti. Ha, iyo mas, Yosep, Mai. Da Yosep poi jo Uni Rara cako, Da. Ka ma nyo tu? Pai mandongangan Uni Rara pai ka pasa bali kain. Oh, ba ndak jo amak kau Uni Rara poi? Amak poi jo Uni Rosna cako, Da. Iyo, patuiklah telepon ndak diangkek dek siapo, dek si Rosna tu yo, ka ma nyo baduo tu? Kecek amak cako inyo ka PC 7, Da. Jauahnyo leh, pai manga nyo ka situ tu? Ndak tau lo den, Da, ayolah den pai bonda cek lu. Cari banyak-banyak mo, den ka mintak soalnyo. Oi, Hen, jadi satpam karajo ang kini tu? Dak lanjut ang sekolah leh? Atau karajo sambia sekolah ang? Jadi satpam baa pulo nyo amak ke, Mak? Pakai seragam satpam nyo nampak dek amak. Kok indak jadi satpam ang, tu manga ang tagak muko rumah Linda ko? Hah, ka baniat ka maliang ang yo, dek gara-gara ndak ado baurang di rumah Linda ko? Weh, gaek pokak, awak kalau lah tuo ko saharusnyo ndak baburuk sangko juo ka urang lai. Den ndak ado berburuk sangka doh, Hen. Tu manga ang tagak siko kalau yo ndak jadi satpam ang atau niat ka maliang? Den pai nyari si Yosep cako ka siko, kiro paja ti poi lo jo uninyo. Oh iyo, tau den dek ang, Hen. Kan si Raudah tu nyo ka mambuek baju dek ang, eh. Ka mamboli kain ka pasa. Ka poi nyo jo amaknyo, eh. Amaknyo ndak rumah doh. Tu dek jo si Yosep nyo poi, Hen. Emangnyo manga Tek Linda jo si Rosna pai ka Situjuah tu, Mak? Ndak tau ang, Hen. Kan di situ ado tanah runtuah nan kalua aia tu mah. A namonyo? Tolol. Sinkhole, Mak. Ha, yo itu. Jadi, si Linda ko poi jo si Rosnah ka situ maambiak aia itu. Keceknyo aia tu bisa mambuek muko glowing dek ang. Dari ma Mak tau nyo pai ka situ? Basuo dek den cako di jalan dek ang, Hen. Tu den stop, den kecekan den nio lo aia itu. Ma tau sudah basuah muko den jo itu dek ang, batambah mudo den jadinyo kan? Deh, serius lah, Mak? Iyo, Hen, untuak a lo den bagorah dek ang tu. Baa tu, ka nio lo ang aia itu. Ang telpon lah si Rosnah tu lah, kecekan ka inyo ang nio lo. Bia dibaoannyo labiah untuak ang beko. Iyo anak bilih paja ko nampak dek den mah. Bisa se nyo mailang-ilang bantuak setan. Deh, angeknyo ari ko lai ah. Lomaknyo cari minuman nan sojuak ko mah. Dek ang lai, Hen. Mood den sadang elok ah. Jan ang buek lo den bad mood. Ado gosip Da Ijal. Ba dek bontuak sudah dikojanyo gilo ang, Hen. Kan ang teleportasi ka sikonyo mah, ndak balari ge doh. Harusnyo kalau siap teleportasi paja tu, ndak ka pun mode siap balari ge nyo doh. Cako den baliak dari rumah Tek Linda nyo Uda, tu dikecek dek Maya kalau Rosnah pai jo Tek Linda. Den pikia kok mantan gosip nan dari kampuang sabolah tu ang ka den cako. Eh, gosip apo itu yang anak yang tatangkok dalam kos itu? Iyo, baa carito tu, Hen? Jadi caritonyo nyo Uda, si jantan ko kan pulang tangah malam nyo Uda lah. Tu ndak lamo kudian dituruiknyo dek paja tino ko, ditangkok dek warga. Eh, den pikia kok samo nyo masuak ka kosan tu. Indak nyo Uda, dulu paja jantan ko. Tu digerebek dek warga tu, disidang di apo? Di balai. Di bana nak butak paja tu yo. Padahal nan kalian lah, urang nan mode itu ha. Den nan ko den bidak dek amak den. Baliak ka gosip yang partamo cako Da. Ha, iyo, a gosip ang tu, Hen? Jadi kan, Tek Linda ko kan poi jo si Rosnah nyo Uda lah. Kironyo yo pai Situjuah pai maambiak aia sinkhole tu ah. Deh, aneh-aneh se kalakuan manusia baduo tu nyo yo. Oi, Tek Linda, dari ma tu? Singgah lalu. Oi, Jal, a kaba tu? Dari ma Etek baduo-duo jo si Ros mode kembar siam se nampak di den ko? Dari Sisi FM di kami ah. Lah akrab se nyo baduo den kalian sanak. Tu dek kembar siam kecek den. Ah, si Seven tu, Tek. Situju nang, Hen. Manjari ai, Tek, ka situju tu, manjari pongek. Den tagak pongek lo, Tek. Ha, banyak Tek baok den. Nak mambali-bali pongek nak ka situju tu dah, Hen. Dikeceknyo den poi mambali pongek ka si Seven ko sanak. Padahal den kurang tuju jo pongek tu nyo. Iyo nan kalian lah, kami baru baliak maambiak aia sinkhole ka baru ah, kecek urang di TikTok aianyo berkhasiat. Di ma lo tak berkhasiat aia tu den kau tu, Ros? Lah, ado urang ngecek di TikTok tu, ado etek-etek kampuang sabalah maambiak aianyo. Ndak ado ge berkhasiat aia tu lah, buek siko ah. Yang ado ndak di siko ko banyak bakterinyo, bia den siram ko iko, bia gatal-gatal. Tak banyaknyo tahu gosip-gosip urang tentang. Jangan golak. Lah, juo lah deh. Iyo juo. Kos-kosan. Alah, golak liau. Ha, mana kata? Ha, mana kata? Wah. Alah. Tapi semoga, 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 ya, semoga, semoga. Mangalo etek, etek. Mangalo lah etek, etek. Banyak ko, Bang. Semoga berkhasiat den ninyo den kau tu, ha, iye. Mata. Tele-tele mana? Mudah-mudahan, eh. Mudah-mudahan apa dek berdoa. Yo nah, apo yo kini nah, Ros? Alah, kali tek. Dah, iya, tu. Ya, nan kau, nan inyo tu, ayo tu. Nan kau, nan inyo aku. Ma tahu sih. Nan kau, nan inyo jo. Tunggu, awak madok kamera, cak. Aku hati ya orang tadi lah. Tadi dah. Ibu aja. Oh. Remes, Bang. Terserah kalian. Berarti Nggak usah. Fuck, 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 Kori, fuck, Kori, fuck, tes. Lah. Mana golak? Banyak tak kecek, ayam tak tagak bongek bagai ah. Asyik. Alah, tak, tak, tak. Alo si Seven tu, Tek. Situju nang, Hen. Eh. Alah, Bles. Awak saketek lai lah. Saketek lai, saketek lai. Alah, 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 alah. Si Seven. Weh, kau dah sagonceng. Lah, lah, lah. Di ma ado ge berasa. Iyo, di TikTok deh.